Mina käsitlen juhtimist ikkagi, no mitte teadusliku tegevusena, aga ikkagi väga selgelt mõtestatu tegevusena. Et igas nagu arenguetapis juhtimine omab nagu erinevat rolli. Et alguses sa pead olema selline liit ja isetegi ja kiiretel kasvuaastatel sa pead olema see, kes nagu hoiab kaasi põhjas ja vaatad, et noh, nagu kõik maha jääd ka maha jääks. Kui jõud sinna nii-öelda stabiilsuse staadiumisse, et siis on nagu jällegi see roll, et sa pead nagu hoidma seda taset. Et noh, me oleme praegu selles kiires kasvuetapis ja meil on nagu väga oluline see, et me jagame neid väärtusi ühiselt. Ehk siis nii-öelda juhtimise juhina ma pean looma visiooni nii-öelda jagama selle oma töötajatega, et nad tunneksid nagu sama eesmärki ja neid motiveerima isikliku eeskuju ka näidates. Et need on nagu sellised nagu põhiasjad. Kas see midagi uuenduslikku ka juhtimise temaatikas on? Või nad on suhteliselt traditsioonilised võtted? No meil on nagu IT-projektide juhtimises on päris uuenduslikud asjad tehtud. Me oleme kombineerinud Goldratti piiranguteooria ja siis agiilse arendusmetoodika Scrum. Ehk siis Goldratti metoodika garanteerib seda, et meil on nagu väga selge ülevaade ressurssidest, kriitilisest edutegurist või kriitilisest ahelast konkreetses projektis. Ja see on ka visualiseeritud. Meil on selline arvutis suur nagu balance scorecard, kus on nagu kõik nagu tegevused ja nii-öelda projektid hetkeseis näha. Ja teistpidi Scrumi metoodika on see, et sul nagu iga nädalaselt sa tegelikult jälgid, mis mul nagu esmaspäeval võtad eesmärgid, mis nädalaks tuleb ära teha igapäevaselt hommikuti veerand tundi käiks läbi, et mis on tehtud, kas me oleme graafikus, kas keegi on maas, kas keegi aitab midagi, et saaks nagu lõpetatud. Iga nädalased sprintid selliselt, et järgmine nädal saaks nagu uued asjad kätte võtta. Et need kaks asja kokku pannes, üllatus, projektid ei olegi enam, noh, nii-öelda miinuses ja projektid ei põlegi enam.